Hold, hold. Ay, pwede to, pre. Zone in, zone in, zone in, zone in, Zone, zone, zone. Tara, tara. Zone in, everyone Pahit na kayo, pre. Fight na, hindi na. Fightable na, kadismount na sila lahat. Video ha, na. Pare ha, punta lang kayo sa crown ha. Sa crown lang ha. Di o mag-video ka sa GC lang, itend. Nagosi, Ayun. nagosi, nagosi, Gosi na gosi. Huwag mo na kayo mag-OC, pre. 1-5 na sila ha. Ay, hindi, 1-4 na din. Sige lang, pre. Ito yung ano ha. Yung pinaka-caller nila, pre. Sige, spread out lang ha. Spread out. Minusipin din, Diaz. Walk in, Ano? walk in, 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 guys, walk in. Walk in, guys, walk in, walk in. Ang layo nyo. Ang layo nyo, pre. Ready engage tayo, ready engage tayo. Find the crown, find the crown. South, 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 south. 3, 2, 1. Dito sa the crown, dito sa the crown. Nice, nice kilit, nice kilit. Oh, kupal! Okay, walk in lang, walk in lang, walk in lang. Yung nahuhuli yan, pre, mount up na nahuli yan, mount up sa nahuli, pre, mount up sa nahuli. Kung nahuli kayo, mag-mount up na kayo, pre. Kaya na Patayin mag-loot. nyo na to, pre, patayin nyo na to. Ito healer, oh. 6 on Gucci to, pre. Okay, rollin nyo na, wala na yan, wala na yan. Southeast, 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 southeast. Magmamount up, magmamount up. Puta, nakamount up pa. Ito. Okay. Ito yung longbow, pre, ha, longbow, ha, Gucci sa amin, ha. Gucci, ay, Kung maglulot pa tong healer, ah. huwag kayo lutin nyo na lahat, pre, ha. Pag ganun guys, huwag kayong mag-loot agad. Hindi. Oo nga, pre. Sayang nakandami nakatakas, eh. Pwede kayong mabam doon pag may... Yung mga DPS, huwag kayo magano. Pre, ping, sa ping, sa ping, sa ping. Nagosi. Nalot na ba tong sa likod? Looted na, pre. May talent, ha. Naka-dismount, naka-dismount. Sige. Ba't mo, pre? Lima lang eh. Wala, nag-ano na to, nagma-mount up sila. Mount up. Ay, ang dami. Shit, wag. Oh, dismount na ako madami, dito, madami dismount po. na ako dito, dismount na ako dito, Huli ko tong First to, isa. Okay. Huli isa. Patayin nyo na to, pre, patayin nyo na to. Yan, dismount ka, nice. Tank. Looking! Oh, nag-dismount na Hindi, sila, hindi, pare, hindi. ha. Mounted pa sila, pre. Dismount na, Mounted pa. sige, ay, hindi. Mounted Ay, pa sila, nag-OC pre. na, Dismount, nag-OC na. nag-OC, dismount, OC. Sige, brolin nyo lang to, brolin nyo lang yan, pre. O, sino ba? Brolin Nandrep? nyo lang, Kasi na sila. Wait, Sa likod, wait. ha? Wag muna, wag muna. Meron sa likod. Ito, Oh, pre, GA sa likod. sige. Sige, ayun na ha. Yung spread out lang ha, spread out lang. Let them engage muna. Ito, Chris and W. Oh, sino ba? Yan, oh. Oo, wag muna. Taba dong. Okay. Oh, ready engage tayo. Walking. 3, 2, 1. No. Wala pa. Ito ha. Wait lang. Sige lang, nagkakait sila. Sige, nagkakait sila. Sige, patayin niya ha. Patayin natin yung Skymark. 3, 2, 1. DPS now sa akin. Tapos po, tangin na ano yun. Find the crown. Oh, game, dami namatay. Kiya, bakit yun? OC na nga. Oh, huwag niyong brawl muna, yung pala. Medyo ano lang, nagkakait sila, patayin nyo lang yung Skymark. Walang na yan. Let's go. Nice kill. Okay na. Oh, hold lang. Hold nyo muna, huwag nyo masyado, patayin nyo lang to. Patayin nyo lang mga low health. Patayin nyo lang. Oh, wag na. Ready na yan. Defensive. Okay, hold. Walk in. Ready. Walking nyo lang. Ready, engage tayo sa backlane ha. 3, 2, 1. Off, no. Ito na lang. 2, 1. DPS now. Dito sa akin. Oh, meron ka magkastang agad! Brawl nyo lang. Kailangan. Looking sila. Defensive. Heal. Oy. Pile. Hill yung karam, huwag kayo matakot. Walk in. Pile. Nice. Walk in nyo. Ready ah. Oh, okay, brawl nyo lang. 8 seconds, rep. 8 seconds. Hindi ako. Putang ina. Looking sila. Oh, ready. Big tayo on 3, 2, 1. DPS now. Ganyan oh. Nice. Ganyan yung ipre oh. Ganyan pag follow the call. Walk na mo, Polen!
Papamura ako sa'yo. Kang ganyan, pre. Ito, skull mat, skull mat, skull mat, skull mat. Mount up sa likod. Mount up sa likod, mount up sa likod, mount up sa likod, mount up sa likod. Ano, di umabot. Mount up sa likod. Kuna. Huli na. Kaya yung ano pa. Parang hindi galing dito pa. Gagap sa ako. Oh, gak stop na bro. Huwag kang gano'n. Huwag kang kunin. Baguhin mo yung ano mo, skill mo.